Chwng swngnani naio, IPFT, Tipra Motha, Jonojati Morcha, tamo norok khe obo naio? Pattani odhikar sekjak to? Norok khe naio, CAA chalu khaiwi chini rajniti orthoniti pura bhayankar dhoroner akromon wngthok. Jodi naikha hwnkhe BJP bai 100 bar modot khai norok nukhung khaidi, kuno apotti kwrwi. Kintu norok kok kaisa sanai, borokno bibranti khainai, simahin durniti khaiwi, chalaiwi akulaiwi, tamna norok BJP bai kwthalai nukhung khai tongnai, kajai obo hai tamnai onoitik kaj wngnani kuno motei wngwi manya. Kaje aboni bagwino takhurok bukhurok, aboni bagwi chwng Ganamukti Porishod, TYF, TSU, chwng chini rajyo, Bamfront, Ganatantrik Andolon, bebak mililaiwi o loraino shoktisali ma khainai, o lorai adai khaimaya hwnkha kai. Taile pore bekar jubok, chakri kwrwi, bakri kwrwi, boyos wngo, tamo nai 25 bosor wngo, 30 bosor wngo, 32 bosor wngo, 33 bosor wngo, 35 bosor wngo, chakrini emang nungnani jaga kwrwi, samung manani kuno emang nungnani kwrwi, tamo kha bachinai borok, regani samung wngya, tamo nai bibhinno doptorni samung kwrwi, Bamfront sorkar tongphuru bibhinno doptor milwi bosoro 200 din, 270 din, 60 din kaj wngo. Tini somosto doptor milwi 50 din kaj wngya. Ar ja kaj wngmani bo o BJP ni, Tipra Motha ni, IPFT ni village committee jara tongnai, bo luti puti laiwi, boni khe regani samung 100 din, 150 din, boni atmiyo sojon, boni takhuk bukhuk, boni khe 100 din, boni khe 150 din, sadharon IPFT, sadharon Tipra Motha, sadharon borok, CPM, Ganamukti Porishod, boni khe 30 din, boni khe 35 din. Ei rokom bhabe no luttu raj cholikha. Kaje oboni ekta beha wngnani dorkar, suraha wngnani dorkar. Lorai khaiwi chini odhikar no mwthang narwknani lorai no chwng kotorma khainai.